kamu amanami perhalado asa disuruh marwas temu di sayap sebelah kiri ni garizon dong mari hidup ya mak dong.
Shalom madihita saluhuna. Dihamuna manami inanami Bukau Tama acara Parpunguan Budari ujung tahun di Huriata HKBP Batam Resort Batam di Bagasan Tikion Cumulu Mahita Bangaradi diri Martang yang nahohom Mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahitasian buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 5. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amin. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonok nama ari ni Jehovah nabuloni, jonok namai, jala silu situtudoi ro, dinamulak tinogihon ni Jehovah akan natarbuang sian-sion. Doson halak namarnipi dohita. Gok parekelon maujui pamangata. Jala marulup-ulup. Idama hatop doa huro. Tiop mana di honwain. Asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami ama ni Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Saya pinuji maguarmu nabadiai. Ala naong ditikir ho kami bangsom. Ditogu-togu ho do kami sian hahulomon tuhatiuron. Jala di padomu ho do kami. Naholang hian siako gabe saor musedo hot ho. Gok halalas ni roha do kami ala ni i. Say jalo mahamole ateon ni roha nami. Naung tinopot mu kami marhite-hite anak mi. Amen. Hudul mahita. Maredi mahita sian bukede nomor 574 ayat 2 dohot tulu. Saya
homapatik ni debata di perpungan budari ujung tahunon imana tersurat di 2 Petrus bidu tolu ayat 10 tolu saha ro di ayat 10 opat. Alai na mai doh hita di langit na ibaru, dohot di tano na ibaru, inganan ni hati gorani, hobar tu baga-bagana. Atong rap mangidugu kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya parkukui mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Mare de mahita sian buku de nomor 50 tolu ayat 2 dohot opat. Poti madosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa. Adong do pangodiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohay. Jala iba na do pardenggana taringo tu dosata. Alenda da holan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata di kijang. Amin. Mare de mahitasian buku de nomor 610 sada ayat 2. Aku
hata ni debata epistel di parpungan budari ujung ni taonon tersurat di sada raja-raja bidualu mamukasian ayat 54 sahatu ono puluh sada tajahama marsoring-soring. Jadi dungsun ditangyakon Raja Salomo tu Jehoba saluhut tangiang dohot pangiduan odeng hehema ibana sian ado panilanggatan ni Jehoba dohot sian namar singgangi dohot jima Jehoba naung mangalehon hasonangat tu bangsona Israel hobar tu sadok naung saya tai ti marohata tu ibana asamar parange hita disaluhut dalanna huhut mangaradoti aung tino nahonna tuaka uputai asatung saluhut bangso ni tanoon manada pabuwa Jehoba do debata jala dukon ni ibana dang adong ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mare de mahita sian buku de nomor 485 ayat sada dohot opat. Porseotai songon na hinatidakon ni dongata saha porseon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai. Ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabean siya to di parbadia andorang sohabubuhan.
Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpa